Sayan kawenyané ékonomi ring pungkuran puniki taler mawasana majeng PHK karyawan. Parindikan puniki kacihnayang antuk akéhnyané sané ngambil JHT rikalaning erupsi Gunung Agung ring Karangasem. Manut Anak Agung Karma Krisnadi, Kepala BPJS Ketenagakerjaan Cabang Bali Gianyar, pemutusan hubungan kerja kajantenang akéh kapanggihin ring pungkuran puniki. Napi malih rikalaning wénten erupsi Gunung Agung, akéh sané ngambil jaminan hari tua, JHT. Ipun akéhan pinaka krama Karangasem wiadin pangungsi sané wénten ring makudang-kudang kabupatén kota ring Bali. Sawatara wénten 6 miliar klaim sané kataur, sané akéhan pinaka pekerja bukan penerima upah, BPU. Kondisi kemarin erupsi gunung, banyak yang menarik jaminan hari tua, berhenti kerja. Mudah-mudahan sudah ekonomi stabil, kembali menjadi peserta. Berapa banyak itu? Sekitar 6 miliar. 6 miliar untuk, iya, tenaga kerja. Ya, jaminan hari tua. Oh, ya, Karangasem ada juga imbasnya juga kan sampai ke seluruh Bali kan imbasnya. Kalau lihat komposisinya lebih kecil BPU, bukan penerima upah. 40%, 70% perbandingan. Kecil. Yéning selehin saking kawéntenan JHT para pamikarya bukan penerima upah, BPU, kantun alitan saihang ring pekerja penerima upah, PU. Pabinayan ipun sawatara 40 kantos 70%. Antuk punika anggannyané jagi mautsaha ngicén panyayub majeng pamikarya informal, BPU, sané akéhan wénten ring wewidangan Gianyar, Klungkung, Karangasem miwah Bangli. Pemerintah daerah kaptiang ngamedalang regulasi mapaiketan ring panyayub majeng para pamikarya ring samian wewidangan. Indra Wijaya.